bobin jaga sukri kalang thangka kan nang sapta bong no moni tong na se oh hai diba ni am bab sangra kere bengen ano da bino sangra kalang thangai bengen thangwa kya ke gusti ro kere bahai tong mai khaja mare kisik song kha khlainor gotan kaham krang na tong na hinai tini no nei bagi je ta khog lila Debbarma ni family no chungtini saiman lainai bini family wo sabo tong te bini family bo hai ke chol lai tong sung abrok saiman nai te no sagang ko bang no comment khai ka je lila ni bihing no phunuk di lila ni bosana bo phunuk di tini ke ang no phunuk nai ga abon sai sakang no tabun ko borok ni te kan entertainment channel no subscribe klai ga tabun subscribe klai pai di ga phai di tini ni video no seng lai siwana Jangpulana Simon Letni Takok Lila ni real bumung tamo sang sakang Simon Laina bini real bumung gaitan nirmol Debbarma bini asimane sal kita Simon Laina bini asimane sal hingga kaiba 2 tarik 3 mas 1995 bini kami di Kumulong Baya Chandra para angkai bini nickname gaito Lila ke bini qualification hingga 12 angkai bo itu samung klaima angkai 2018 no bini pura sakang film no korka abo hita samai tu angkai aba hikano tabak phare semana bini family wa angkai bini bihik tongo bini bihik ga Fatima begom ahikono tabak Fatima Debbarma angka bo kai jangmani yaglo angkai konai nyadi bini bihik ni piksarok angkai bini bahajak ni bo angkai ba Elena Debbarma ikonai nyadi bini bahajak ni piksar Angka borok kajak mani sal hingke 2015 ewa 2015 no religion hingke Christian. Hingke borok nukni nukhungko jotoi motoi khorok buri tongo bini babu tei bini bihirok tei bini sajak tei chini takuk lila. Tei borok nukhungko aba hekeno samrok khlalai borok ni nukhung kaham kunung tongo kaitoni hamari bai borok ni nukhung tei kahamung thun abon angnayo. Bongni family wo hingke lila bo tabuk short film rok khlayo gotona bono siniwo. Angkai bo kabang short film klaika angkai arani bisingo bo tabuk film klaina ni ko borok film bo tabuk tini step maka chance maka a film ngeto imang 3 5 dong abo Norok daki kana nubi manana hingke te kaisa bini album tabuk phaijak abo hingke imango phayei ajago hingke bo gundani chance maka Hingga rok tini sama kana chini takung lila ni nukung ni family ni kong rok tei bini background rok tei bini bihik song rok no bonarok ni nubi man kana domong narok o video no chajagi tong kai lila ni friend ngi tong hangga kai narok o video no 1000 like so punggu di top of di ang o video ni bagi 1000 like ni target tonika kai aba hegena no tini ang ruai sano Nga hai narok bai next video malai finai video Kwtal Tubui Phaikha norok ni bagai hambai